KSA Richiki pen Hamren along peaceful protest rally cum mass memorandum submission padopon. Phaikuni 25 arni KSA lapen kaprek kaprek asong atum chelangsi CM aphan pinpur alo pi pajordam. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arjupon-ik tha. Phaikuni niphai 25 arni KSA maiphu Samson Teron japonsi peaceful rally cum mass memorandum submission asai dengpon. Jasemet pet border aputhak, toklang aputhak, illegal mining aron re pen laso sangti along, koila laso kiphur aputhak. Lapen son phli abangke Panchayati Raj system la Sixth Schedule under along sulang piluji phulso aputhak. Nelitum ahin pen kekham khe pedosi lason phli aputhak memorandum along tok pajirmisi pini Chief Minister aphan nelitum Hamren, Under Sixth Schedule to the Constitution of Assam since inception, it has a council for its area development in all fields, with socio-political, socio-economic and socio-culture, et cetera. So, introductions of Panchayati Raj system in the Sixth Schedule areas may overlap the existing autonomous council. Besides that, it may lead to a serious threat to the Sixth Schedule and the custom and traditions of the indigenous tribals of the district. Hence, we strongly oppose the introductions of Panchayati Raj system. At the conclusion, for the greater interest of peace, progress and normalcy to the people. KSA maiphu Samson Teron pen japonsi Assam Chief Minister aphan panongsi Hamren West Karbi Anglong District Deputy Commissioner arideng pinpur alo pajirdam. Pinpur alo along kejongdun ke adui ahoi alam aputhak kethirthip asai dengpon nangji. Prapjin pen Diphu Government College upgrade nangji. Waisong College lapen Rangsina College along Science pen Commerce streams bipon nangji. Sixth Schedule arlo Panchayat Raj aron padolongledet nangji. Lapen aron re pen koila kiphur thengpi kanghu pen chenglok kaprek kaprek mining anta ingtonpon nangji pu jongpon. KSA armu chejeng ahut no border solution, no rest. Assam government go back, we want justice pu haihui kehang padopon. Chesong Timung, Digonto Terang, Karbi Daily News. Phaikuni 25 arni KSA lapen kaprek kaprek ongdung asong atum chelangsi Nagaland ahoi adui aputhak Chief Minister Sarbananda Sonowal aphan Brahmaputra Guest House Guwahati along pinpur alo pi pajirdam. Labangso kachingvai kepado along CEM lapen Team Karbi Anglong atumsi KSA lapen kaprek hamphang asong atum aphan japon. Labangso kachingvai dam ahut Chief Minister Sarbananda Sonowal, Srimati Queen Ojha MP, Mukesh Agarwal IPS, Additional Director General of Police lapen Karbi Anglong pen CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM Amarsing Tisso, EM Pradip Diphusa, EM Pradip Rongpi, EM Lunsing Teron, MAC Dorsing Ronghang, MAC Richard Tokbi lapen ex MP Doctor Jayanta Rongpi, ex CEM Jotson Bey, ex MLA Bidya Sing Engleng lapen maiphu KLA Hidinath Rongpi lapen KSA pen maiphu Bijoy Bey, maiphu Simeon Rongphar, Thansing Rongphar, kongchunbang lapen penang an asong pen maiphu kongchunbang atum chetongdun rinti. Memorandum along kejongpon prapjin pen Assam Government, Nagaland Government, Meghalaya Government angbong border aputhak chingvai nangji pu jongpon lapen Daldali Reserve anatthu Nagaland pen patta kepitang ingthan nangji pusi jongpon. Penang an chingvai chingsai pen CEM abang prapjin pen chingvaiponpo pusi lamchak nangpidun. Phaikuni niphai 25 arni KSA Dillai Head Branch atum pen patirpi ponsi Dillai Youth Empowerment pu athepi enpon pen Football Knockout Tournament 2020 sopinso lapen so-arlo atum aphan angdung kiti kepathu kepadopon. Labangso angdung kiti kebathu along so-arlo atum kachedan pon lake ok kehai ketok FC versus Dillai FC angbongsi chepho ponlo. Penang an apor pathu pen lapupu abitung atum ta kangtang kring ajok tiebreaker 1-3 pen Dillai FC atum chepahai ponlo. Lapen lapu sopinso atum kachedan pon lake Fishery Owner FC versus Brain United FC angbongsi chepholo. Lapupu abitung atum ta kangtang kring ajoksi pathu bom ahut chepahai un-edetsi sopinso atum ta tiebreaker chedan pon nangkoklo. Laso tiebreaker kikik pon ahut 3-4 pen Fishery Owner FC atum chepahai ponlo. Angdung kiti amei along alohi sarpo aman peng pen Sarlongki Timung, Honorable Speaker, Karbi Anglong Autonomous Council, Diphu chetongdun. Lapen anparta Sar Khorsing Terang, Mount Everest, lapen Sar Buddha Terang, VP KSA CEC, Sar Raju Ingti, Organizing Secretary KSA CEC, Sri Nobin Rongpi, Secretary KSA Bokajan Regional Committee, Dr. Jirjar Phura, lapen anparta Dillai ahavar song ahamphang aro do. Social workers Dillai, SGB, GB Dillai ahavar angkang atum ta chetongdunsi angdung kiti amei along ardi pidun. News Desk Report, Karbi Daily News. Pini Prime Time abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.